Si Aramina. Siya naman si Aramina, guys. Guys, namin karon sa Balaoro, Kadingilan, Bukidnon. Namin karon din sa timuanan ining lamian nga tabliya. Na kami sampol guys. Tabliya with bicuna. Si Aramina, Bikikaw. Okay, oh, bugnaw ka na siya guys, pero hindi ka magmaya ani. Pero tigil ka na siyang lamian. No? Labi na kay libre ba? Meron ko dua. You never let me down. You've turned my life around. The sweetest Tabliya guys. Grabe kalami. years, I've never been afraid. I love the life we've made, and I'm so Ano siya din guys, ang timuanan ng tabliya. Oh. Sa pangalan ni ma'am? Tabliya di Bukidnon. Farmer's Pride. Tabliya di Bukidnon. Farmer's Pride. remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so, but through the years it seemed to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Through the years when everything went wrong. Muna siya naluto sa akin ko. Kaya ako minaya o tabliya. Rico si Balaoro. Diko. I've learned what life's about by loving you through the years. Produkto nga tabliya di Bukidnon, generation sa Biko. Ang Balaoro Bukidnon mo ay preserve sa unay mga bisita ang among pa-business. Ang tabliya gyud palitan din ng mga Biko. Sa may kuanter lang eh, sir. Perting lamiya, labi na kay libre. Na, Biko ka na. Nakadali guys. Oh, tabliya guys, oh. Baso guys, wala na yung sulod guys. Napa guys oh. Oh, na inyo ni. Oh, inyo na mo. Salamat ni kang ma'am. Oh, di ba? Loming tabliya. Dami po, sir. Hindi like